'A robba che ne fa mettere! Mamma mia, allora io possiamo mangiare tutti quanti. Guarda qua, dove t'aggio portato, va. Corretto. Ma pizzeria Pozzo. Ma vero? Ma quella è una delle pizzerie più forti della campana. La pizza buona, non mi si deve. Caroli, questa è la pizza meglio di Napoli. Vai, Eh, eh, poi, poi ci canti porzi mai nessuna parte, io non faccio nulla. Da città che è forte. Salve! Piacere Carolina! Pozio! Ma posso stare pure? Posso conoscere? Quanti ne siete ragazzi? Due. Ok, accomodate. Ma mangiate per quattro. Mangiate per quattro. Paghiamo per uno. E questo è un po' più comodo. Non vi preoccupate, noi siamo ricchi, teniamo i soldi su tutti quanti. Sono proprio riccione, poi. Ah, finalmente mangiamo, finalmente! Eh, come finisce gente, che sta da ora, eh. Oggi ma che quanta la pizza è buona! Attira, attira! Attira, Che attira. ne fa? Attira chi sulla di qua. Già, già, già! Eh! Caro, fai figurine, ma sei scemo! Sei tutto scemo, sei. Una signora come me fa sti figurine! Ah, signora, signor che baffo. Stai scemo! Ah, A me per favore, potete venire un attimo! Prego ragazzi. Oh, Carolina, sta pure Riccardo Cocciante. Io già fatta la canzone Margherita, che facevo pizzare io. State zitto, scemo, tutto figurine merda, ma guarda che altro Cocciante, lui va un di Maradona! Caro, ti posso proporre la specialità della casa? Sarebbe? La chella là, con cornicione ripieno di polpettine al ragù, crema di latte cotta e ciliegina di mozzarella. Al centro è margherita con scaglie di cacio ricotta. Una delizia. Boh, Eh, bravo Capellone, ci convinto, Capellone, vai. ci fidiamo, vai, vai! Vai con quella là, vai. La taglio in quattro parti e in otto parti, come la preferite? Ehi, otto parti, ma si pazzi, chi si mangia? Fanno quattro. Ok, allora una pizza divisa in quattro. Tutto a posto. Ma tu viva pizza, la pizza, la pizza, capumaro l'angoppa, capumaro l'angoppa. Ma tu volevi pizza, la pizza, la pizza, capumaro l'angoppa, la pizza e niente più. Ma tu volevi la pizza, la pizza, la pizza. Ma tu volevi la pizza, la pizza, la pizza. Signori, prego. Quello che te chigne. Mamma mia, ma che sta pizza che là là? Veramente. No, questa qua. No, che là là, che là là. Quella là, questa qua. Ma non le tagliate quattro parti. Ne hai fatto una parte. Per me è troppo Ah, poi fatta parte. Quanti? Ciao, stato. Ciao, ciao, grazie, grazie, Maradona, grazie. Quanto sta puppetto? Ma non fa sta chiamata che sono venuti a pigliare. Sotto pure peggio, quattro di Sì, ci venite a pigliare, oh, noi mo stiamo cominciando a mangiare. Venite a pigliare a poco, poi... Facciamo uno squillo. Ciao, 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 ci hanno pigliato, stiamo a bere, eh. Mamma! Ma che la pizza è già fatta. Mi sono buffato, non fa... Questa pizza che là là era buona, eh. Era troppo buono, già. Se ne le puppette fa meglio come fa mamma da Rudi, eh. Però non offendere, non comincio a offendere che i capi sai tanti pizza, no? Oh, ferma, ferma da parcheggiare! Oh zio, ma fanno la pizza! No, proprio mi piacere! Madonna mia! Arabino! Non è trovato, Ma mo sono l'ortaggio, sono! Eh, un finocchio, lo sta, lo sta. L'ostaggio sono! Ma che buono, Ma no, io però! Non ho fatto niente! Ma finalmente stiamo a casa. Vai giù, vai giù. Siete i numeri uno. Belli, ci a papà. Vai giù, vai giù. Maro, non so più che ci dobbiamo inventare per ci sparagnare. Non so, abbiamo sparagnati i soldi nella pizza. Vai giù, siete i numeri uno, siete i numeri uno. Tu vari proprio numero Belli, ci a papà. E complimenti a me! Guarda, fratello, cazzo! E io giù però! E io già sempre fratello qua! Chi è chi? Che Ma che pure te Ma chi sta brutto fino a qua? Facciamo, giù.